استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني أمالا مابولا أمالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min waswasil khannas, alladhi waswisu fi suturinas minal jinnati wan nas. Sadaqal adib, sadaqal ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala Sholawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan iman zahiriah batiniah kepada kita khususnya dan diberikan kita syafaat di dunia biar kita bisa menyelesaikan puasa bulan Ramadan dengan penuh hikmat dan rahmat. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terus kita kejar Ramadan lagi beberapa hari. Sudah hampir mendekati titik akhir di bulan Syakban artinya sudah persiapan. Benteng-benteng sudah diperkuat. Pakaian perang kita sudah benar-benar kuat, pakaian dari besi, Alias hati kita sudah harus kuat, dari tebaran-tebaran fitnah dan tebaran-tebaran bisikan iblis, segala sesuatu yang harus kita persiapkan untuk tempur di medan perang harus benar-benar siap. Semua peralatan yang kita punya, kita siapkan alias apa organ-organ tubuh yang ada, yang nantinya bisa kita pakai atau menjalankan puasa bulan Ramadan tanpa unsur tertentu sampai membatalkan puasa. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatunullah subhanahu Allah memberikan segala hal-hal kepada hambanya dalam keadaan sempurna, dalam keadaan utuh, tidak cacat satupun. Ini merupakan suatu bentuk di mana apa yang Allah berikan kepada kita bentuk bahwa kita harus ada timbal baliknya yaitu sujud menjalankan perintah Allah dan menjauhi semua larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa umiru illa tidak ada perintah yang lain kecuali perintah kita untuk sujud menyembah Allah kepada Allah Subhanahu wa taala hanya pada Allah. Kunafa wa yuqimus shalah. Ikhlas untuk menjalankan salat dan zakat. Kunafa wa yuqimus shalah wa yutu zakah. dinul qaymat. dan ini merupakan agama yang bagus. Kalau sudah agamanya bagus, akhir dari semua agama, kenapa kita harus bingung? Walana akmaluna walakum akmalukum Amalan kita, amalan kita, amal mereka Biar dia lakukan Azab tanggung sendiri Kok bingung-bingung Semua azab mereka akan tanggung sendiri Apa yang mereka lakukan Kemaksiatan yang mereka dendangkan Lebih-lebih di bulan Ramadan Dia tidak peduli dengan apa yang mereka lakukan kenyataannya mereka melakukan segala sesuatu yang bertentangan dengan apa yang Allah perintahkan di bulan Ramadan. Ini sering terjadi. Setiap bulan Ramadan pasti ada pro dan kontra. Bukan pro dan kontra pendapat, bukan. Namun pro dan kontra daripada bisikan-bisikan, ajakan-ajakan iblis yang meraut membaurkan kita ke dalam jenjang kemaksiatan alias apa yang kita lakukan di bulan Ramadan terasa zonk, kosong tidak ada nyawanya sama sekali Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah Mari kita perbanyak dengan tobat-tobat kita Jangan sampai tobat ini dijadikan sebagai hal lelucon sesungguhnya Allah itu mensukai hamba yang suka bertaubat dan suka mensucikan dirinya. Ada suatu cerita di mana cerita ini adalah dari sebangsa jin dan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu hari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk bersama Umar dan sahabat yang lainnya di suatu lembah di Tihamah. Tiba-tiba di kejauhan datanglah sesosok atau orang lelaki tua. Rentak tubuhnya kurus, kulitnya udah keriput seperti kulit pohon. Tua matanya sudah dalam, rambutnya sudah memutih. Dan dia bertombak dengan tongkat. Pakaiannya yang lusuh ini seakan-akan menandakan mereka dalam perjalanan yang amat sangat jauh dan penuh keletihan, lelah dalam perjalanan yang sangat amat panjang. Kemudian, lelaki itu mendekati Rasulullah SAW bersama semua sahabatnya. Kemudian Rasulullah SAW bertanya. Lelaki itu mendekat dan memberikan salam kepada baginda Rasulullah SAW. Rasulullah menjawab salamnya. Kemudian Rasulullah bertanya. Siapa engkau? Kisana. Lelaki itu menjawab dengan parolnya. Wahai Rasulullah. Akulah adalah akulah namaku Hamah bin Haim bin Lukais bin Iblis. Sekali lagi Uset sebut lagi sekali lagi namanya namaku ya Rasulullah adalah Hamah bin Haim bin Lukais bin Iblis. Tersentak semua sahabat ini kaget dan terkejut mendengar nama mereka ini yang di belakangnya iblis. Hamah bin Haim bin Lukais bin iblis. Namun Rasulullah SAW dengan tenangnya, dengan senyumnya menjawab. Kemudian Rasulullah bertanya kepada orang laki ini, berapa usiamu, berapa umurmu? Kalau dulu kita tidak kita tahu tentang umur. Zaman Baginda Rasulullah SAW Alaihi Rasulullah aja lahir di tahun gajah. Jadi tidak seperti sekarang umur 28 tahun ini tidak ada dulu. Kemudian lelaki tua ini yang namanya Hamah bin Ha Im bin Lukais bin Iblis ini Hamah menjawab. Tidak bisa menyebutkan berapa umurmu. Namun dia Aku masih usia anak-anak ketika Kobil membunuh Habil. Ini zaman Nabi Adam. Aku masih usia anak-anak ketika Kobil membunuh Habil. Artinya zaman Nabi Adam. Dan si Hamah Iblis Injin ini juga memberikan. Dan aku juga ikut membantu dalam peristiwa pembunuhan itu. Jadi usianya dia adalah ketika Khobil membunuh Habil, ini usianya dia, dia masih anak-anak. Dan dia juga ingin membantu dalam peristiwa pembunuhan itu. Rasulullah kemudian berkata, Alangkah buruknya kamu orang tua yang sudah dikutuk dan mengajari suatu hal yang jelek kepada anak-anak Adam. Kemudian Hamah menundukkan kepalanya dan bilang kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hamah bin Haim bin Lukais bin Iblis ini menundukkan kepalanya dan bilang kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, jangan katakan itu lagi karena aku sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala." Jadi ternyata jin ini menyesal. Top di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, namun dia nggak tahu tobatnya bagaimana. Dari mulai Nabi Adam sejak kejadian itu dia tobat, karena jin nggak bisa mati sampai nanti hari kiamat, otomatis dia sekarang terus jalan terus. Beranak iya, tapi mati nggak bisa. Kemudian Hamah menceritakan perjalanan hidupnya mulai dari Nabi Adam ini. Dia menceritakan jalan hidupnya. Pertama Hamah itu bertemu dengan Nabi Nuh alaihissalam. Namun sempat mencela cara dakwah Nabi Nuh alaihissalam sampai Nabi Nuh alaihissalam menangis. Dicela sama Hamah, mungkin dakwahnya kurang bagaimana, dicela sama Hamah. Sampai Nabi Nuh alaihissalam ini menangis. Kemudian Hamah menyesal, apa tobatnya masih diterima? Nabi Nuh kemudian mengajari cara ambil air wudhu, cara bermutu kemudian sujud dua kali di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan cara ini Hamah merasa tobatnya diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan cara ini. Tobatnya Hamah merasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah menemui Nabi Nuh, lambat laun dia menemui Nabi Hud. Hamah juga bertemu Nabi Hud Alaihissalam dan mendengar nasihat beliau dari Nabi Hud Alaihissalam. Ini dirasa juga bisa menerima atau bisa diterima. Tobatnya Hamah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, zaman berganti lagi. Hamah menemui Nabi Musa Alaihissalam, dan Nabi Musa Alaihissalam mengajarkan kitab Tauratnya kepada Hamah. Dengan cara ini, Hamah merasa juga tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun dia merasa belum sempurna. Nabi Musa menitipkan salam kepada Nabi Isa Alaihissalam, "Nanti, berganti lagi waktu." Zaman Nabi Isa alaihissalam hamah menemui Isa alaihissalam. Kemudian Nabi Isa alaihissalam mengajarkan hamah dengan hal-hal yang terbaik seperti sebagaimana Musa mengajarkan hamah. Dengan cara ini hamah bin Haim, bin Lukais bin Iblis ini merasa tobatnya diterima oleh Allah subhanahu Wa Ta'ala Namun Nabi Isa berpesan sampaikan salamku kepada Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kelak nanti jika kamu bertemu kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima datangnya Hamah ini untuk terakhir ini Hamah menemui Rasulullah menyampaikan salamnya dari Nabi Isa Alaihissalam ketika Rasulullah SAW menerima salam sampaikan salam dari Nabi Isa alaihissalam Rasulullah menangis menangis kepada Nabi Isa putra Maryam selama dunia masih ada jadi Nabi Isa alaihissalam kalau Nabi Isa ini duduk di langit di sab berapa sab dua langit sab satu ketika perjalanan Isra dan Mi'raj sekitar perjalanan Mi'raj langit sab satu Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam Alaihissalam. Langit Sab 2. Rasulullah bertemu dengan Nabi Isa Alaihissalam dan Nabi Yahya Alaihissalam. Langit Sab 3. Rasulullah bertemu dengan Nabi Yusuf Alaihissalam. Langit Sab 4. Rasulullah bertemu dengan Nabi Idris Alaihissalam. Langit Sab 5. Rasulullah bertemu dengan Nabi Harun Alaihissalam yang jenggotnya panjang. Harus hafal ini. Antum harus hafal. Langit sab 6 Rasulullah bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam yang mengajarkan hamah tadi kitab Taurat dan langit sab 7 Rasulullah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam bapaknya para nabi. Rasulullah S.A.W juga mengajarkan hamah bin Hakim bin Lukais bin iblis ini dengan apa dengan beberapa surah di antaranya surat al-Waqi'ah, al-Mursalat. An-naba, an, an al-ikhlas, al-falak, an-nas. Diajarkan kepada hamah. Dan ini merupakan suatu bentuk hamah merasa tobat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari cerita ini ketika Allah membukakan pintu taubat pintu rahmat dan hidayah kepada hamba Allah termasuk jin, bangsa golongan jin, maka tidak menutup kemungkinan terbukalah pintu hidayah, pintu tobat. Tubuh ilallah taubatan nasuka asarobukum ayukafaru ankum sayatikum wayudakhilakum jannatin dajarimin dadan har. Ya ma syaa Allah hannabi wal ladzina amanu ma'ah nurhum yas'a baina aytihim wa bi aymanihim yaqulu rabbana atmim lana nuruna wa gafir lana innaka ala kulli syai'in qadir Maka dengan cerita ini kita ambil hikmahnya. Hikmahnya apa? Kita ambil pelajaran di bulan Ramadan. Bulan yang penuh rahmat, penuh hidayat, penuh pengampunan. Kita kesempatan memohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan kita tidak sepanjang perjalanan Hamah bin Haim bin Lukais bin Iblis. Mulai dari Nabi Adam sampai Rasulullah sampai sekarang dia masih hidup. Sementara kita yang diberikan waktu cuma sebentar. Di dunia cuma mampir minum, Kesempatan tobat di bulan Ramadan, jadi karena ini merupakan suatu momen yang bagus, lebih-lebih nanti menjelang malam. Lailatul Qadar ini merupakan kesempatan yang Allah berikan khusus umat Muhammad, khusus umat Baginda Rasulullah SAW. Seharusnya kita menjadi hamba Allah, merasa diri kita beruntung. Apa beruntungnya kita menjadi umat Baginda Rasulullah SAW? Di mana pada waktu nanti Yaumul hisab, Yaumul Mizan, Yaumul Kebang kita, Rasulullah tetap diprioritaskan bersama umatnya. Prioritas nomor satu. Namun tidak menutup kemungkinan. Allah ciptakan neraka yang paling panas, paling ganas di antara neraka-neraka yang lain. Yaitu neraka Jahannam untuk umat Muhammad. Ma'asirul muslimin, muslimat, rahimatullah. Marilah kita berangkat dengan cerita ini. Yang belum kita paham, mari kita sekarang pahamkan diri kita. Jangan sampai gagal fokus. Apa yang kita lakukan? Mari menjelang bulan Ramadan, barang siapa yang menyambut dan bahagia sekali ketika menyambut datangnya bulan Ramadan, dari sekarang Ramadan sudah sembilan laki beberapa hari lagi kita sudah senang menyambutnya. Ini kita akan diharamkan jasad kita nanti dari api neraka yang gembira menyambut. Jangan sedih di bulan Ramadan. Sekarang kebanyakan bulan Ramadan, para orang tua pada sedih. Kenapa? Udah yang dipikir beli baju baru, anak-anak gimana? Jajannya yang dipikir nih, jajan kue Lebaran nih yang dipikir. Bukan puasa Ramadhannya, namun kuenya yang dipikir, kue Lebaran yang dipikir. Saling beradu gengsi, mengeluarkan sodako supaya diwah. Ini yang salah persepsi. Suatu yang harus kita utamakan malah dicampakkan, yang tidak seharusnya kita utamakan malah diutamakan. Mari kita bersama-sama dengan cerita Hamah bin Ha'im bin Lukais bin Iblis ini kita ambil hikmah cerita dari ini semua supaya kita tubuh illallah taubat di hadapan Allah innallahi yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin semoga bermanfaat usiku manafsi bittaqwallah wabillahi taufik walidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh